Next session is so China's data center introduction. So I think Yali Liu it's online, so I think you could share the presentation and you could start. Okay. Yeah. Konnichiwa. Thank you very much for having me at the Japan Datacenter Operator Group event today. And my name is Yali Liu. I'm the Executive Vice President of Chayora, responsible for network and strategy. 皆さんこんにちは。今日は日本のデータセンターオペレーターのイベント、オペレーショングループのイベントにご招待いただきどうもありがとうございます。私はヤリリュウと申します。チェユラのネットワーク関係、それからストラテジー関係のエグゼクティブバイスプレジデントを務めております。Here. So Chayora is basically our company is a platform developer and operator of a hyperscale data center in China. So today I'm going to share with you some information about the data center market in China and also share our experience on developing hyperscale data center in China. 私どもの会社ですけれども、中国におけるデベロッパー、それからオペレーターのプラットフォームとなっております。本日は中国におけるデータセンターのマーケット、それから私どもの経験についてお話しさせていただければと思っております。Okay. So we will first start with some overview of the data center market in China. And we can look from the left side here. Basically, this is a distribution of all the different hyperscale data center in terms of by provincial locations. まず中国のデータセンターの市場の規模の概要についてお伝えいたします。左側を見ていただきたいんですけれども、こちらは中国における超大型データセンターの分布を章ごとに表したものになります。Okay, so probably you are very familiar with some of the locations like Beijing, Shanghai, and Guangdong. So you can see from the map here, Beijing is around this area here, and Guangdong has a lot of data centers near where Hong Kong is, and then Shanghai is in this area. So, those three are some of the major data center, hyperscale data center are located. こちらご覧いただきますと、おそらく皆さんご存知の北京、上海、広東省というところが非常に大きな分布を占めております。で、広東省に関しましては香港に近いということでたくさんの超大型のデータセンターがあります。それから上海、北京などにももちろんございます。Yeah, another two areas just very quickly to mention. One is Inner Mongolia. And the other is in Guizhou, or this is on the west side of China. So those two locations, maybe you are surprised to see some hyperscale data center development as well. That's because of a certain weather conditions, because it's cooler and have a better energy supply, and also government policy. So there are some international a company actually build their data center in those locations in the recent year. 今申し上げた3つの都市以外に2つちょっと注目していただきたいところがあるんですけど、1つは内蒙古自治区、そしてもう1つは貴州と呼ばれるところです。で、南の方にあるんですけれども、位置しているんですけれども、これらの地域では例えば気候がいいとか、あとはエネルギーの供給が豊富であるとか、あとは政府の政策などの好条件が重なって、こうした地域でも多くの超型データセンターがあります。And then to the right, we can see the data center market growth by year. On the top is from 2014 to 2019, and at the bottom is the 2019 are projected to 2022. And as I want to point out here is that in you can see from 2020, it started to have a higher growth rate again.
右側に行きますと、こちらは中国のデータセンターの規模が年々どれだけ成長しているかということを示しております。上の方が2014年から19年で、下が19年から2020年22年なんですけれども、ご覧いただきますと分かりますように、2020年以降、非常にスピードが速い、成長のスピードが速くなっています。Okay. So one thing I would like to mention here that's driving the growth is that this year, actually, the Chinese government made data center part of what they call the new basic infrastructure. でこれの牽引力になっておりますのが、今年中国の政府が新インフラ整備あるいは新型インフラ建設という名前の政策の中にこのデータセンターを政策の一つとして入れたということが大きくあります。Yeah, and together with data center, other industry are that's part of the new basic infrastructure, including AI, IoT, etc. で今申し上げましたこの新インフラ整備というものの領域の中には他には AI ですとか IoT なども含まれています。Yeah, and you can see here the projected 2022 data center market size is it's what's projected, but in 2025, if we project further, it's expected to double what's today. So it's projected to have even higher growth because of the government policy and the focus in this area. 今こちらの表では2022年までしか予想がされてないんですけれども、2025年になりますと今日の規模の約倍になるというふうに予測されています。これは政府の政策によるものです。Okay, so that's the data center market, and it's a tremendous market size, but it's a very heavily regulated market as well, and there are lots of challenges. And so Chayora have been developing hyperscale data center in China, so we're here to share our experience and our perspective with you today, like a case study. このように非常にデータセンターの市場というのは非常に巨大なんですけれども、しかし一方で非常に厳格な規制があったりとか課題もあります。ですので、中より私どもとしましてはどのようにこの超型データセンターをこれまで発展させてきたかというのを私たちの経験からもとにケーススタディとしてお話しさせていただきます。So essentially, I'm not going to go through all of this, but essentially we want to be your trusted partner for business development into China. こちら全部読むということはしないんですけれども、私たち、大切な点、押さえておきたい点というのは、皆さんが中国に進出するときに私たちがトラスティッドパートナー、信頼していただけるようなパートナーになりたいということです。And we obtained all the necessary licenses, and we have a build data center, and we have a very clear way forward, and I will share our plan with you. で私どもはもう必要なライセンスをすべて保持しておりますし、それからデータセンターをこれまで構築したという経験もございますし、今後も明るい見通しを持っております。Okay, so earlier we showed on the map the focus area are Beijing. There's a Beijing area. We have a site called the Greater Beijing. Actually, our site is in Tianjin, is part of the Greater Beijing area. And also, we have planned to expand into Guangdong and Shanghai. So those are the three focus areas. でこちら先ほども申し上げたんですけれども、まず一つ目が、北京を、少し広げたような地域というのがありまして、そこには天津も入っております。それから、上海地区、それから、広州の方の地域という3つの地域がございます。Yeah, and we also looked at the other locations like Inner Mongolia or Guizhou, but it's not our priority at this time because we see most of the growth are in those three areas. でその他に先ほどあと2つと申し上げた内モンゴル自治区ですとか紀陽という地域もあるんですけれども、こちら私たちは特にそれほど注力していません。Okay,
So essentially, we are our platform developer and the operator of a hyperscale data center in China. And the data center campus that we develop is normally it's 300 megawatt or more. That's the position we're in. で私どもはプラットフォームの開発者でありプロバイダーでもあるわけですけれども、私どもが開発していますこの超型のキャンパスというのは300メガワット超の規模となっています。And we focus on international premium customers, and we build a hyperscale campus, and it's all according to world highest standard, and we have a very diverse and international team. それからですね、私どものお客様は国際的なハイエンドのお客様でございます。それから超大規模なキャンパスも備えており、もちろん水準としては世界水準であります。そして国際的なチーム、非常に多様なメンバーのいる国際的な卓越したチームでオペレーションしております。And one of the key success factor we believe is really to have the whole process mapped out ahead of time. So we have the basically operating model all set up to ensure we obtain the license, we have the right process in place as well. それから、成功の鍵と思ってやっていることがありまして、そのプロセス上で常にその時間より前に全てのことを仕上げて準備をしているということがあります。オペレーションのモデルをきちんと構築しまして、必要なプロセスですとか必要なライセンスも全て取得した上でのオペレーションとなっています。Yeah, and that's because this is a very regulated market in China. というのは先ほども申し上げましたように非常に中国の市場というのは規制が厳しいからです。Okay, just very quickly share the market division. So you see the pie chart on the left, there you may notice the name, that's China Telecom, China Mobile, China Unicom. Those are the three major carriers in China, and they have a very large share of data center, the data center space in China. こちらの、グラフをご覧いただきたいんですけれども、市場のセグメントとしましては左側の方のチャイナテレコム、チャイナモバイル、チャイナユニコムというこちらの3つの会社がキャリアになっておりまして、非常にデータセンターの市場では大きな位置を占めております。Yeah, and you may have noticed on the very first chart that I show the data center market trend. They call it IDC instead of data center DC. They call it IDC. The I is internet. So in China, originally, historically, they sell internet access or internet bandwidth together with data center co-location. So it's always together. That's why normally they call it IDC. でデータセンターなんですけれども DC ではなくて IDC というふうに言っております。これはこのインターネットの I でして、で中国ではこれまで常にそのインターネットのアクセスですとかインターネットのバンドウィズなども共に提供してきたという歴史があります。Yeah, but in the recent years, there are more and more what we call the third-party data center providers. In this pie chart, you can see at the bottom. Baidu, Alibaba Cloud, and Tencent. These are what we call the BAT. They're the three largest, arguably, the internet company in China. They're content providers, as you may know. So they are BAT. So they have their own data centers. 下の方にありますバイドゥ、アリババクラウド、それからテンセント、この3社は非常に大きく BAT と呼ばれている三大インターネット企業なんですけれども、近年はこうしたサードパーティーのデータセンタープロバイダーというものも、非常に急成長しております。Yeah, and they also have data. They also take data center space from other third-party data center providers like. Let me see if I can show here, like 21 VNet, etc. And then we are in this space. We are providing basically we are focusing on international premium hyperscale
that's our market sector. で、その他にも、バイネットなどのサードパーティーで、サードパーティーとしてデータセンターを供給しているような会社もありますが、私どもとしましては、私どものターゲットグループとしましては、ハイエンドのお客様、それから超大規模、非常に規模の大きいお客様というのをフォーカスしております。Yeah, so essentially, we are developing our data center are definitely carrier neutral. So we would have multiple carriers come to our data center. So we offer our customer with a choice of internet access and different transmission and connectivity requirement to meet their requirement. データセンターを開発するときですけれども、キャリアによらないということを原則にしておりますので、いくつものキャリアが私どもの方に問い合わせをしてくださいます。で、お客様の側からしましても、さまざまなそのキャリアやそのプラットフォームを選べるという利点があります。And this is just an overview of our data center campus in Tianjin, and just to show you where we are today. This is what's already built here. And we offer customers with different options. The whole campus is over 300 megawatt, but we offer customer can choose whatever size they want to take. And from a standard perspective, it's all based on international standard. で、こちらが私どもの天津のデータセンターのキャンパスになります。で、お客様は最大で300メガワットなんですけれども、お客様はさまざまな必要なサイズを、お客様の要望に合わせて提供しております。すべて世界標準の規格となっております。And from Uptime Institute, the tier perspective, tier 3 plus, that our data center is tier 3 plus. で、それから、ティア3の私どもはティア3に分類されております。Okay. So just to summarize, so we have summarized, the area that we need to focus on to ensure success of a project. So we work really closely to ensure we have a good relationship or the right relationship with the government and follow all the regulations. で、こちらのとめになりますけれども、プロジェクトを成功裏に進めていくために必要なこととしまして、こういうことをしておりますということです。で、まず政府との非常に正しい関係を築いていますということと、政策はきちんと意思しております。Okay. Another item I want to mention here is really we also have flexible financial options, basically like a joint investment or leverage existing financial assets, etc. So that's something like a value add that we could offer. それから財政面でも非常に柔軟にやっておりまして、例えばジョイントインベストメントなども行っておりますし、それから資金の付加価値を上げるというようなことも留意しながら経営をしております。And from a funding perspective, we are backed by a standard charter bank, and then initially, and then also we got Actis, which is another fund that's supporting us. So we have the basically international funding support. それから資金調達に関しましては、こちらもグローバルに資金調達ができております。主にはスタンダードチャータード銀行の支援を得ているということと、それからアクティスというファンドからも支援を得ております。Okay. And just to summarize, so I guess one area is from a design perspective, we have a very unique design that we could have a low POE. Actually, in China, the POE normally in Beijing or Tianjin area could be higher, but our POE is under 1.2.
で、設計の面でも POE を非常に低く維持することができるような設計をしております。通常北京ですとか天津の地域ですと非常に高いんですが、私たちのところでは 1.2 を切るような形で設計をしております。Okay, another item I want to mention here is the number 3 here. This is regarding sustainable power, renewable energy. We work closely with national grid and the state grid and the National Energy Administration on providing our customer with 100% renewable energy option. でそれから持続可能な再生可能な電力を獲得してそれをお客様に供給するということをしております。その州の規格に基づいた電力をこうした形で獲得しております。Okay, so that's all I have, and here are our contacts, our CEO and our COO. And thank you very much for the opportunity to share. 以上になります。ご清聴ありがとうございます。もしもっと情報を知りたいという方がいらっしゃいましたら、こちらの下の方に書いておりますのが CEO と COO の名前や連絡先になりますので、よろしければごコンタクトください。ご清聴ありがとうございました。Thank you. Thank you for your presentation. Probably everybody can take snapshot if you want. Here, anyway. はい、ありがとうございました。